Jadi tempat parkir ni apo itu? Iyolah, itu kak, nah, kak, tempat parkir nah, di anu ni. Duit dah lah. Iyalah, kawan itu. Di bawah ada kawannya. Yang apo, yang di viral itu ado dak wong itu? Inilah wongnya. Oh, ini wong duo ekok ni lah. Ada video jugo pas nak ngaman ke dio dak? Masih kok ni biarlah, jangan dek ni. Kagak mau parkiran ni kan. Oh, itu ni lah. Oh, tunjuk ni orang tajam ni. Oh, tunjuk ngomong ini. Nah. Nah, dek, set. Nah, dapat duitnya. Dah, dah ambek duit dia. Sudah dapat duit. Dapat duitnya. Nah, ini parkir. Nah, lanjut lah, eh. Kotoran ini. Nah, ini ya. Eh? Aku rekam, eh. Eh? Parkir kau ni, biar ada. Oh, dia ini lah. Ini lah, yang budak merah ni, nak. Iya kan? Anak. Maju lagi, maju, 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 maju lagi. Tangkap kau. Ini maju lagi. Aku kira betul, betul. Tanya dulu, berapa, berapa omong enggak? Kamu ngomong dulu, berapa? Ah, ambil lah. Ah, belum dak minta, dia dak minta. Ah, kaget sama dia minta. Oi, baru. Aku rekam, ya? Oh, ini. Rekam ni, Bos. Ya, sudah, sudah. Nah. Kau di situ bawa gitu. Hitung ada itu. Tunjuk bayar 5.000, eh. Ngapo? Parkir lah, sayang. Nah. 10, Pak. Berapa? 10. 10. Mana tu yang ada duduk sini, mana? Apa ini? Tuak, Lim. Iya. Kalau video lah, video lah. Pakai, pakai. Tuak.